tape mo a fio o tua o tamai pe mo albo me la mari manioni tapu ke Vahefonua tamo ko tu bono tapu ke tahine kuini na naspau tapu ke tahine kuin feu o feina o fonua tahine ko kuin halaval mata aho be he fare o hamoefo tapu ke prinis kalonika mai ho EIKI o fonua pe tapu ke paremia ka mai ka minista bureanga ya tapu ke prestenika ma kardinari pa mo ka takilot fa kristiane ko toabe pe tapu ke ngai tu ngafare la lahi pe mo EIKI o tau fonua pe befo ke ngai fonua muri ke no ka takilot tapu mo ke na tolu pe he ke sikai nga tonga ka toabe tau fa paia e ngai fonua muri ka ta mo ke ata polokalama ko ni aya wanga maheni ake a to pulu ko to be o atu he tan fitu ko polokalama o TAKAUA mo EIKI pa me Siasi Uesiliana ta wata na tonga ia Aositelelia ke ta lotu atua mafi ko ofa afiona ko ia mea o ko na ke ai ki mautolu he Tohitapu ke mau viki he EIKI e mau viki he kaneta o ai afiona pa mo ofa e kia mea ke tuku taula kia e mau whalala. Ka mau lotu ia o whawheta ia tu kia Fiona. Nau hunu whakamatala ia Fiona ko o tua o whakamatala ke o tua off. Ka ofa ko ia o mei i tāniti ki i tāniti. Tunga na kia e mau whiawhia. Tunga na kia e mau amanaki. Mei ia kune hanga o ave mau ngaahi anga hala fua be. Ka whakamore i ki mau tolu, ka tala mai, whai ai ho mau whakamaa hiso pe, ka lava ke mau maa o hine ange he sinou, hoi ofa ia o tua, ke whakafoki ai ka wanga hala ke oange, ka teke nau tolu, ai whakamore, pe whai ai o whakamu ui, pe hifo ai ho lau maria maoni oni, o whai ho mau tau kapui. O tua math, kai ki aha mea ke mau fotu aki, ka whakawhetai pe, ko hapai whakamalo o mone reau, prio te aki ai same, i longa hamea o manawa kene whai whakamalo o ia, ko hi he maho inga ea sihova i hono kakai, pe tene ai ke nau whakaofo ofa ai kau kātaki aki ai whakamo ui. Peka maulo tu ia whakawhetai atu he mea katoa pe, ia, o mai ki mautolo ke maua o ki he tuapure lulu koeni, mo toi whakamanat mai ka teki mautolo, ai fie TAKAUA ai EIKI me mohono kakai. Te koe whakailonga ai ho fie TAKAUA moho kakai. Ko ho pō tala noa whakaos nai whai he māman koe ni. Koe tala noa i he whunga kolosi pe mo kaiha ākau. Koe maulo tu o whakamalo atu. Whahinga ofa pehea e a Fiona. O whai maaki mautoro. Ta whanonga mua he TAKAUA. E whakanonga he kai whainga tā ia mo ui. O whakatu a manaka te ngau tolu. He o kei sihova nisi pēa a Fiona. O kei siaila pēa a Fiona. O kei tonaki a manaki pēa a Fiona. He mea kotoa pēa. Ka maulo tu ia tau whanonga apa ke mua waka. O take whanonga ka mau mui atu. A Fio ai ka mau tamai ka mano what ko whanau. A Fio ai ka mau tua. E whai punomu a basia e mau huu ke a Fiona. Mau kore katoa ene huafa. O sisu klais ko alo. Ka ko mau EIKI pēa mo whakamu ui. Emeni. Ko tau whakatapu e kua whaki ka e ata mua ke whahano tai rei kotoa ki mo tolu mo mea mai ke polokalama maheni koe ne TAKAUA mo EIKI ko atu he taimi fitu i he tua purerulu kotoa pe pe ko whepe hatapa i mamani o ke mea mai meai o tai rei ki mo tolu pe mo e whakamu e polokalama o ku lau maria pe hau EIKI pane rei e tong kotoa kua watu ki ai e polokalama koe ni. I polokalama e tolu na toki o si mo mea i pēna e whai e takamilo ai motuani wakai ki he whitu whakanuate o e kontinenti ki si kai ngā tongai i aia i loa ko e apiko pēteri he mā pia i he tau polokalama Kakapa atu aina e toki whakaosi i he wikeni na e whai e whulau ki miltura pana e whai mai ai polokalama ko ia me miltura ko ni o tau wheha aki mo mea mai ka e hangata mo tua koe ni i he ki
taulanga ko ia ko whai ai o atu ai ngaahi polokalama a Siasi Uesiliana tau atai na tonga i Aositelelia o atu ia pe mehi ofisi o iloa ko TAKAUA pe mo EIKI. Tunga ke u whamanatu atu ai mea koni na tau whakaosiosia ke whakaukau koe ni o talanoa ki a pēlami pe mo pēlaki i he polokalama koe na te osi he Kakapa atu. Aia ko whakaukau ia hanga he koloa o to'o ai mea koe na nofo ai palofita o tui ki ai pe whalala ki ai koe ne whalala ki he o tua. Pea hiki e ne whalala me he o tua o whalala i he mea auha. Whalala he langilangi, whalala he koloa e oange whakapure anga. Pea hanga he mea koe ia o to'o ai whakakaukau koe ne a pēlami. Pa tau whakaosia koe whaka ai whakaukau koe he tānoa ke pēlami. Koe whakaukau e pēlami koe tokotaha whakapuri-puri. Pe koe nofo he whakapuuri. Ai walu peo kāinga mo i pēlaki, koe mea kone hanga o mai ka teki tautolu, kone o mai ka teki tautolu, ai mea e mau. He kai kaha mea e aongai. Pea koe whakamanatu ia ka teki tautolu, ai whakaukau koe na tau whakaosiaki i he polokalama na e toki osi, ai whakaukau o e pēlami, pe mo e pēlaki. Aia koe mea o tau tokanga ki ai, ke ua hanga he mea auha, o to'o mea teki tautolu, ai koloa o mea tae wha auha. O ku wha hanga he ahi, o tautou ahi ki tautolu. Heka mea nai hoka pēlami, koe tautou ahi a pēlami. Koe tautou ahi i pe vai ai piki a pēlami koe palofita ke piki he otua. Hanga he koloa o to'o ai mea whaka otua. Hanga he mea he kai tolonga tangata, ai keina he ane pe me umea. O ne to'o e koloa he kai lawa hataha o kai haasi me teki tautolu hange koe wholofola o whai sisu. Ke uana whai hange pa tukuange koloa koe he kai ke lawa kahasi me teki tautolu koe koloa whakalau maarie o whaolaki he otua ke he tau ngaahi mo ui. Ta hoka mua he whakaukau koe ni o vahe uanima pa koe ki tokanga nou ai vahe uanima i he mea koe ni ne tokanga mai kai ke whakahau ai a Uesiliana. Paka whakahau ai a Uesiliana ke oua o ato a Uesiliana o whakawaa ofi pa mga ngahi mea whakakau ngā api. E toki au ke talanoa kon ko Sami wala. Pa toki hai e tangkon ko a Uesiliana o mai mua ke mautatau pa mga kau ngā api. Ko mea kon ko na tokanga ki ai whinangalo o tua o e whakawaa ofi ki nau tolu ke ngai mea ai ngahi pure anga muri. Ko hui he ko taim koe te nao atu ai o mari ki he ngahi pure anga muri e hao e kakai ko ia, pe mo nau ulunganga. Ko te Tohilea whaka filosofia ia. Ka ilonge u tau whenga ke tāki ha ulunganga whakafonua, pe meha fonua, whakahaha e fonua ko ia, ke ngai fonua muri. He ko momene di be nau haa ke ngai fonua muri, ko ne hao e fonua muri, ko ne hao pe ko ia, ka lava be ke nau whemari ake. Ko hao ia e ulunganga ko e, o whakawaiwai a te ulunganga e fonua ko e. Tau toki hoko atu ai hawhe kasi ai ulunganga. Pea liliwa ai ulunganga ko ia. Kake he ka mea kona tokanga ki ai whinangalo o tua ke oa e alua Uesiliana o whai ai mari holo pe ma ngahi whanua muri. Ka mea whokia na mamahi ai a repeka i he ongo mari e ua o Isoa. Kone mari ki he ngahi whanua muri, ongo whanua muri. Pea o mai o whiwhine ka, mo na ulunganga whaka e muri o whainga nau aia ke na hanga tataki ake ulunganga whaka muri kai tuko e mea na nofo a kau pēteri ake ke tau mua ke whakaongo ke sihova ko mea ia tene hanga kina ki nau tolu. Koe aia koe taofi koe ai mari tau te whito ke kakaitanga ta ofi e mari ke ngai whiwhine muri. Ko vai be fokena tau whatana tau kamata ai polokalama na tau tānoa ke vai ko ia he vai ko a atama ki a iwi. A rea ko na tu hake peko atama hene a hake peko ne mohe o tala ene kāinga pe mo iwi pan peke ko hui me hoku hui ko kakano me hoku kakano pe pure ai pe a iwi he whai tu uni kotoa a atama. Ko rea ko e kaupaparangi ko kakai vai kakai whiwhine kai malohi he taim kon koe o whewhea ulunganga.
Kake to me ena to kanga mai kai finangalo o tua o to kanga isleri ke na o mari ke ngai fonua muri ko hi te nga fo vai a talango fua isleri ki o tua kake pe fai ko na wo mai ko ke fataha mai ko ki he tari tawanga o hawa e tangata muri a tangata isleri pe mo fifine muri ke hanga e finias ko finiasi ko tahaya hako i taula EIKI ko fohaia o eriesa ko kone kuia elone na ne tu urewa finias o turi e tangata koia to mai foke ho hawa o tua kan hanga foka aua Israeli ko na talanga ta he mea koia ya turi rewa finias on hanga o feia mo uia a fe file muri fokataha pe mo to taha Israeli koia pe lo wai a finangalo o tua lo finangalo o tua ko hui a fio he o tua o kei nofo e mamahi o tua i he hako i taula EIKI a Israeli. Ka pau na kai ke te ai, ka pau na kai ke lere whineas ke ne hanga whae mea koe a, pe mahino rewa o mata vai hono tauhi, e haa taula EIKI ai mea o tokanga mai kei a whinangalo o tua. Ka nai lere whineasi, ko hui ke ne hanga whaka ai mea koe ni. O kune hanga mamahi e mea katoa be e fola ke ai o tua. Pene hanga whei ai mo ui, ai tangata ko ia, ba mo whiwhine muri ko ia. Wakai ken tae uwhi, kake o mai be whiwhine muri o tuku atua ho nau tēniti, ka ho nau nofo anga. Kai tofu mai be mo whiwhine muri o mai, ke a o mai, ke wheitu ko nkou whai ai atari tau anga. Pe ko ia na ne hanga o whekau ke nao mai, pe ko tuuni a whiwhine ke na tu o hao. Ke mea au whakataha ia Israeli katoa. Te tuu ta eufia e tangata o ne hau e whakatahanga Israeli pe hau ta eufia e muri he kai fuki hanga e muria o ta ngai ko hae mea u Tohitapu i he whanonga hau be muria mo ne mea whaka e muri pe a ana e tuu o whineasi o ne whakaari e mea kai ko ne whakaari pe ke whakaari ke he pe ke whakaari ko ne tuu he ne mātia ki ai fo i fola ko toa pe o dua pa ne tuu rewa turi ai siana pe mo whiwhine o whae na whakaauha. Pau kai ai kovina nite, o kui ka kovina nite whakawhineasi. E lolo ai e whinangalo o tua, o tuku ai e ne hou hau ki Israeli. He ka mea whokera ne hanga ai e kautaula EIKI, ke nau nofo off i he tahapan kare, kohi he ko nau tolu o manaki, te nau hanga mamahi, ai mea ko toa be ai o tua. Ka kehe ko ki Vahefonua mai ia ko ne hanga tawa mai ka te tau tolu ai mahu inga ke whakahao ai a Israeli. Ko hika lawa ke whae pui ai o tua i Israeli. Heka uhinga i Israeli ke hoko a Israeli ko sevaniti mani ko tope. Na ngaahi ki na tolu ke hoko sevaniti ke ne hanga whakatupu ai fui pure anga. Ai pure anga ilo o tua. Heka uhinga i a Israeli ko mena whinga ke whakahao ai a Israeli. Ke nofo a Israeli o nofo taha ki he mea koe ni, koe mamahi ai whinangalo o tua, pake nau hoko koe sevaniti ai o tua. He koe taim kong talanoa ai sea, Vahefonua, pe mo whahiwa, pe mo nimanoa, o talanoa, o wehe kong ai koe talanoa ki Israeli, koe sevaniti ai o tua. Ka koe lahi ngahi hiwa koe, e wha koe ni kou whae ai sea, wau ke ni maua mo ni matolu, o talanoa ia ke sevaniti wharenga mamahi, ko sisu, pe haere mai rewa sisu whakakato ai misiona na anki Israeli ke hoka Israeli ko sevaniti mani ko toa pe. Ka huinga ia hono whenga i koe Israeli ke whakahao i kai lava ke pui o tua pe hanga e Israeli o mamahi e fo i fola ko toa pe ai o tua ko higa na lava ke hoko koe mama o malama atu he ngaahi pure anga. Ka mea hena whaisi o no whakahao ai a Israeli. O kai koe whakahao ai bea Israeli, maa Israeli i kai. Koe whakahao ai a Israeli, ka ne whakatupu ha fui pure anga. Pa koe fui pure anga whewhe, o ku whainga ke whakatupu a Israeli, koe fui pure anga ilo o tua. Pa ka mea ea koe na awea a Israeli, o whainga a Israeli, oua te moutoi o tango takai holo Israeli. Mea be taha te moutango mai ki ai, koe whina ngalo o tua.
he hanga he o tua o atu mea whiunga kotoa pe mo ki mo tolu. Pe koe mea koe atu he o tua koe mea eten mu lawa i o hoko. Koe sewa niti mai o tua. Ke ngahi ha fui pure anga. Koe fui pure anga o ilo o tua. Te koe mea ene lolo ai finangalo i a Siasi. Ke lolo ai finangalo he mea nai whai koe Siasi. Te mahino. O ki ai pe ai kau taula eik. Uno hanga mamahi e mea e o tua ke ngahi a Uesiliana ko sevaniti ai o tua mani ko toa pe. Ka mahui ngai a Vahefonua ni ma ko de hanga whakamatala a Uesiliana ke whakahauhaua i a Uesiliana. O kai ko uhinga pehe ke o a Uesiliana o ato e tango takai holo ke ngahi pure anga ko hi he o kai ke whiunga ngahi pure anga ia ko kai ka kai ki nau tolena ngahi he o tua ko ka kai ki nau tolena ngahi he o tua. Ka kono hinga e hanga he kakai ko ia o whakawai ai whakamawahei a Uesiliana. Ko hinga ia fo irea ko whakahauhaua. Hau merea whakahebelu ko statik. Ko whakaukau e statiki ko whakamawahei ko set apart. Ko whakamawahei keha. Ko hige nau makehe be me mamani ko toa pe oa te o mai na tolo whiohi mo mamani ko toa pe i kai. Ko uhinga hono set apart ki nau tolo mei mamani ko uhi ke nau lava whai ai mea whina ngalo ki ai o tua ke aonga mamani ko toa pe. Ke hoko mamani ko toa pe o aonga, hoko mamani ko toa pe o mo ui. Pe nau, taimi ko te nau lava ai o nofo pehe, o taha pe ki he o tua, te nau lava whakauluia mamani. Ke nau o mai o ilo ai o tua. Ko mea kurea kia ia ai sea, e lere mai ka te koe ngahi pure anga ko hihe ko o tua ko Jehova. E lere mai ngahi pure anga ka pauna e nofo a Uesiliana o whakahau wa ia. Kes tuange ke whai hono whakamawahe i ko hihe ka lawa ke hoko mai ai mafi e whinangalo o tua pane ngahi pure anga ke hoko kakai tena o mai o ilo i ai o tua. Pari hoko mai koe ki he Vahefonua no ku tō mai uiai ai maha ki whakaauhana ai tō. Paka ne osi koe ai maha ki whakaauha koe ia petala mai rewa ke toi whai ai tohi kakai hono ua. Ke tohi kakai eni ku nau whakaofi ki he whanua tala o wha. Ku ofi mai e taimi o Mosese ke hoko ata Mosese o ului ki hono kāinga. Te whai rewa e tohi kakai koe ia. He kai ki te lau atu ngahi whika, koe mea peke te lau atu, kono whakamaa opo. Koe whakamaa opo koe ulua ki tohi kakai, koe tohi kakai ulua ki na kamata pe whoke tohi kakai, pa mea taua noa. Tangata ata. Taua noa whai ki olunga, ko hui, ko nau tau te nau aonga ke malu i koe a Uesiliana. Ka koe taua noa koe a whai ki olunga, o ku kau ai toko lahi ona ki nau tolu, ko kau pō pūla kātoa ki nau tolu. Te o mai gana whai e tohi kakai koe ni, kamata pepe me taua noa whai ki olunga. Koe tohi kakai ulua ki, na e ono kilu tolu mano tupu. Tohi kakai koe hono ua, ono kilu taha awhepe. Ono kilu maa taha awhepe. Ai umahino, o ku holo e tohi kakai. Holo e tohi kakai koe ni koe Uesiliana. Mea ia u tokanga ki ai ngaahi Siasi ke nau tohi kakai. Tohi kakai ke mahino, pe o ku tupu Siasi, pe o ku holo Siasi. Ka mahina o ka inga e whakakaukau ko ni, pe me wholofola o whai e sisu, e ui e toko lahi. Ka e whiripe e toko si. Ko kau huu koe ni koe, ke nau huu ke whanua tala o wha. Koe huu ai ka kai, na i kai ke nau kau he kau nofo pōpula. Koe tokoua pena na kau he nofo pōpula, ana nau huu ki ai, ko kerepe mo sio siwa. Ko hono toe o ka kai na nofo pōpula, na kai ke nau huu ke whanua tala o wha. Ai aku mahino ke whakamaa pōpo koe ne tohi kakai, o ku holo e tohi kakai. Taimi ko pehe mai ai ka teki tau tole, taimi ko whae e tau whakataha, ku holo e tau tohi kakai, o ku haa au pito e whakataha anga, paka haa koe mea au tupu ngai e ne holo ai tohi kakai. Ka kehe, koe whae e tohi kakai koe hono ua, ke whakamaa pōpo ku hika nau hū ki he whanua. Ke nau hū o whai ai tufa ai whanua. Taka mahuinga tohi kakai koe ni, he ko whai
filosofia e whai aki a hono whai e tohi kakai, pe mo tufo e kere, ko filosofia pe ko teolosia e ngāwe aki nai peheni. Ko matakari kau toko lahi, tufa ke lahi o nau kere. Ko matakari kau toko si, tufa whakawheunga pe aho nau kere. Aia, he kai ke pehe ke tufo tatau kotoa ngai matakari. Ka osan kau toko lahi ange matakari koe, he ke matakari toko lahi taha, i he taim koe na whae tohi kakai whakamui, ke matakari koe no tanina e toko ono mana wha whangeau. Ko toko lahi taha ia. Ko toko si taha ai, ko haka koe nko Simeone, na whiunga pewe mo toko ua mano, ua whe ua ngeau. Aia he kai ke oange ke na tuo tatau e lalahi hona kere, ke oato e kere tatau whao ai e toko ono mano tupu, pe oato pewe mo kere tatau whao ai e toko ua mano tupu. Ko whainga filosofia pe ko whainga teolosia na tufo ake a kere ke oa na ia hatahe paia. Ke oa na ia hatahe paia. Pe o mai a kere ia ku tolahe kakai ia, pe nau efi e nau no whoka ke lawa, ke nau whia maari. Aia o ku pau ke oange ai tuho tatau. Mea maari he taim kona langa e koe ai muak siasi, Porque taim koe na whiria Steven mo ki nau tolu ke nau hanga o tufa koe ni koe ai ngahi koloa ma ai kau wito ume, kau masiwa mo. Na e tutu uni peheni. Koe toko taha kotoa pe e tufa au tatau ki he ene whia mau. Ke mo ui tatau e toko taha kotoa pe. Mea mahuinga ia o e mea koe tufa. Koe whakakaukau whakateolosia e tufa ke oua na whaiwhai ange kuiahata heka ki aha ne mea ke mo ui ai. Ko pau ke whiunga anoa kere, pe lawa kotoa pe, koe matakari kau toko lahi, o ange nau kere ke lahi. Matakari kau toko si, o ange honau kere, o ange pe ke whakawhiunga pe. Pea, nai kau whoki pe mo e whahinga o Manase, pe mo Isaka, pe mo Sepuloni. Ka pau te tauhanga toka ngai vahe koia, o Isaka mo Sepuloni, mo Manase, pe mo tani, ke taha ia ngahi kere la lahi taha na oanga te nau tolu. He taimi kou tufu ai e mape koe ni koe, o e vahe, o e whanua, o e tala o wha. Aia koe, he kai ke o mai e whanua e tala o wha, pe askapa tala mai, o ku iai kakai o kai kaha nau mete nau inasi ai. Wholofola ka si su ia sione vahe on fulma wha, o wana tuko molo toke puputu, tui piki tai ki he tua, tui piki tai fuka tiau, ko anu ko niko alo teu ho api. Ka teu fok ma angi mo tolu. Ko teu ai o tua maa ki tau tolu o whiunga anoa. He kai ki whaiwhai angepe te tau atu. Ke teu ai o tua, kune hanga whakaari ai. He kai ke o atu pe sai tufatue ke lahi pa tufatue. Ke he pe ke mauha o ki mea au ikai o ku tufa. He o tua whakaari ai tufa koe ni koe o whanua tala o wha. O ni whakaari mai ka te tau tolu. Ai tufa whakalange ai o tua te tau atu o to whangamari e inas ko ia. Te u hoko marewa ki he vahe ua un fulu mawhitu koe lao ia ki he tufa ai kere. Aia koe lao foki o kuna tau talanoa ke whakaukau e lao, o kuto o mai lao, pununga lao pe mehe maa oni. Aia koe lao o kuto mehe maa oni ai o tua. Te o mai e lao ko ia kune hanga o mai e maa oni o whakafotunga mai i he ofa ai o tua. Aia koe lao upape ke kāinga e lao pe mwe maa oni. Te koe le kāinga koe e lao mwe maa oni, hangai he lao o whanau i mai ai whakakaukau o e ofa. Pea koe tufa koe kere na tānoa kia nei, o mai pa me maoni ai tua, o mai pa me he ofa ai o tua. Koe nau pununga kia e whakaukau o e lao. Ka koe wahe koe ni koe kere, o ku, ka pau te tahanga whakatonga e mea koe, niko seo sifa tako taha pe, na oange a kere ki hono ongo hako. Ka kehe, na me lava be ke to mai ta be ke to mai me lahi to mai malupeni ke mai ha ko u rupeni ke angai ai tufu ai kere ka ko so sifa ai to taha
na le fai ai fina ngalo o tua o ne alua o ki ispite. Pa ne nofo he feitu koe ai ko pehe koe feitu e mamahi o alu ko iku ke mate koe uhinga e ispite. Pe ala so sifa nofo ai. Pa ne hanga ngahi a ispite koe ke te hoko koe mamahi anga o iku ke mate. Kai hoko a ispite koe pununga anga ia mo ui. Hau e ngahi matakari, hau ai e mwene tamai mo hako koe kau pēteria ke o nā mai o mau mo ui ai. Pa kai ko nau tolu pe, kada hau mo ngahi pureanga ātakai o nau mo ui me he mea koe na e whai e sio sifa. Ka ki tamasi na mui tae launga he halana ne whanongai o ne ilo whakapapau o i kai mamaa o tua mea te ia i hataimi. O ne whanonga koe aluko wau koe ki ispite pane hanga liwa ispite ai ko gui ko mamahi wiku ke mate hoko ispite he iai e toko ilo o tua ke liwa ai pununga anga mate ke hoko koe pununga anga mo ui. Ia koe tufu koe ni o kere na o anga ki heongo hako o sio sifa. Koe ki whakamatala e he Tohitapu. Peko hamena o anga e ki heongo hako sio sifa. Kana hanga foki e he pēteri ako se ko pe o tāpa kina e heongo hako sio sifa. Mea koe na mamahi ai a sio sifa koe hanga e he pēteri ake he nau EIKI. O hiri hono nima mata uia ia i wharemi. Kai awi hono nima hema kia manase. Kane kamata mamahi koe ke to'o ai nima e so sifa batalange e se ko pe tukai pe. He pe anga ai mea haua e tāpua ki. Kai kehe oku na tāpu e kina whakatolo ua pe. Ka tūrewa e hako koe e toko ua o so sifa o whetongi ai hako koe o riwai. Kai nofo e haari vai ke nau whai e ngā ue whakalotu ko nau tofia. Hange koe na tau tānoa ki ai e taimina whai mai e polokalama me pēteri he mā. Ko tofia e kauri vai ko nau nofo whai e ngā ue a lotu. He kai ke nau te ona tolo mau tofia pe nau ona tolo o ngoue mo e hāfua. Ko nau tefto i ngā ue ko tau he lotu. Pea koe o mai koe a ngō whoha so si wha a i wharempa mo manase. O manase lahipa i wharemistisi o mai rewa ki naua ko whetongi. Whetongi a son sifa, ko mo whetongi a o haari vai. Ka ke whai mai e tufo ko e kere pe osko e tufo e kere pe a hau e ki whanau e toko nima, ko whanau whiwhine, ka kia ha tangata i ai. Ki whanau whiwhine toko nima, ai tangata ko silo whehati, ko hako ia manasi. Panau mau tanga mo sese, pekia e mau tamai, ka kia hanu whoha, ko mau tolbe hoe ik whawhine. Te whoke anga Aositelelia he tufu ko ia. Ka mea koe na whanonga maa Aositelelia, ko whanonga o tuku whakaholo he tangata EIKI. Pe kone hao koe ni koe kau whiwhine koe ni toko nima koe ni, ko na uo mai o tangi mai ka Mosese, mai mua ha mau kere, he hingoa e mau tamai, ka kia hanu whoha ona. Pe kone atu kau whoou ka Mosese, pe koe mea koe a Mosese nane whai, koe ne awe ki he otua. Kau kia ha mea o ke tau ilo, awe ki he otua, awe ke toko taha uni a whio e mea kotoa pe. Ua mea eo, mahino mai koe hūwhia, moe lotu. Ka koe hanga whoke tala noa koe, na whai koe kia Mosese, na kai ke toi laua Mosese koe palofita. Na laua Mosese koe. Paka tū kua Mosese pe moe o tua tape moe ha, taimu o kuna whewholofolai ai, na pehe koe whewholofolai ai hongu kau mea. Paka omi koe he kau whiwhine e toko nima koe ni ai tangi ko uhi, koe mau EIKI e ku pekia, ka kia hano hako tangata. Pea homai ko tanga Mosese, whoou ka Mosese, ka hae mea whai. Hanga Mosese awe ke o tua. Ka tāri koe na whai koe masi homa, o mooni kau whiwhine. O mooni kau whiwhine. Pea toki whakatu ai e lao, tohi levitiko ai lao ko ia. Ko lao ko ia upe he. Ka iai hatangata o ka iai hano whoha. Ka uku ia hano o whiwhine, e awe ai kere ki hono o whiwhine. Pea ko koloa ia o tau hanga o whakatonga ngai he. O tau wā whakatonga he taimini ke mea ko ia.
Kulawa ke mau kere kai fine. Ka mea whakaotua. Mea whakaotua ke o mai ai tonu ai tangata ki hono kere. Ke o mai le waia ko mea ia e lawa ke whakatolonga mo e tuku whakaholoko ia i hene whanau whiwhine ka bau kai kia hano hako tangata. Ke toki hoko re waia koe lao o tuku ia he ngahi taha e ngahi lao koe ni koe o kui koe Holy Code a Uesiliana koe ngahi lao mao ni one a Uesiliana ko pau ke kau mo whiwhine ka bau he kai kia whoha ke ne mau ai kere o e nau tamai. E ki whainga maari koe ni te kore mua kia o peti ke ne tuku mai ha himi ke whaiaka tau whakalalo au loto. Pea ka hiri apa tatu ki hoko atu ke konga hano ua o e polokalama o e TAKAUA pe mo EIKI tau whaiha to kanga ki si kakai whainga ta ia i whakawasi osi o e whatongia o e whiafkoini. Malo.
ko re ke u whanga tala whakatapu kua whake he kamata angai polokalama ka tā mua ke tau. Te hoko atu ke kong hanoua o e polokalama TAKAUA mo EIKI. Ki mua ke u hoko atu i he tau tātala noa pe he Tohi NOMIPA i e whakaukau o NOMIPA i he toa wha pe mo o e toa wha. Uni hanga o tuku mua ke u ki lawe atu ki atu mo tolu ko toa pe. Mo mea mai ke polokalama ni aia nai tuunga naki hono ui ko e TAKAUA mo EIKI ko hi ko kai whainga taa ko toa pe o ku tau fōwai Vahefonua mo ui. Ne whai e gretia e lotu teo e polokalama ka ni, pako ne lotu huwhia e ngāhi whainga taa kehe o mo ui o ku tau whanonga, koe ki ala whakamatala, koe whainga taa o mo ui ai sino, koe loto, koe atamai, koe lau maari e, koe vā whakasosiare, hāpua whainga mea, o ku tau mo tāmaki ai he ngāhi whainga taa o mo ui. O ku iai pe ai mea kene hanga o solowa ai ngāhi mea kātoa kuia. Nau whakahoa ki mua atu he taha ngai polokalama na behe. Ko taimi kou tau tātala ai ho tau ngahi whainga tā ia ke toke tā. O mai rewa ngai whui a kau keheke. O mai e whui a kau pe, o mai e kirimi pe, o mai ai huhu pe. Ko haha whainga mea o mai. O kehe ngai mea o mai ai. Ke whai aki hau na tokanga e kina ai ngahi whainga tā ia whakai sino o ku tau mo uai. Ka taimi kou tau tala mea ai ki he otua. Ko otua pe o whiunga anoa. Ko ne wholofola koe mea ia o ku kakato ai e mea katoa pe. He koe wholofola e otua na e tūnga naki ai hono ngāhi universi koe ni. Na kai ke pehe ke tūnga naki ai ngāhi universi koe ni mea toi mea ke. Koe wholofola e otua. Koe ena ne whakatupu ala āmu ngāhi whetu mo a kau mo e hāfua ngai mea ke. Koe universi koe ni. Koe wholofola koe ia o kei tūloa a hono nau. Kea tumua ke ulau atu himi koe na o atu ke whaia ki a hono, ke whaia i tau whakalau loto, ku tau sta anō whuta tō ke mea na tupunga mea i e pununga a himi koe ni, he tala noa koe ni koe taimna i Savannah, i Georgia, ai a Saresi wai se re, pe me na whulau pe me ko wana, pe me pununga i taha whakaukau, e na hola pe mo hono tau ke te, e na hola, he taim koe na whaia malanga pe turi ki na ua he kakaipa na hola toi. Ka kehe ko vesi hono wā o peheni a hono lau. Hono ai moha ku i he kovi kehe. O kai ke toi whakalau. Pe ia ha ku ki kovi pe koe whiunga pe ia i kai ha kovi kehe. O ni hanga he Saresi o ne tala mai. Hono ai moha ku i he kovi kehe. Tala mai pe ha kovi. O taku whainga taa iai. Rea nā ku whai ki mua atu, tala mai puke hae whainga tā o ke whainga tā i ai, kau hanga o whakamatala atu, koe hae mea o tua o kuni hanga salova aki, ai ngahi whainga tā i ai mo ui. Hono ai moha ku i he kovi kehe, o kou hu whanga atu, tā upe ia koe pe. Aia koe tau tā upe koe mālohi o ku i he o tua. Koe tau tā upe o koe mālohi mea o ku i he o tua. Ka pau, na e kai ha mea ke tau tāu pe ai. Koe ha aonga kuku ho tau ni mā. Koe aonga kuku ni mā. Kei ha mea ke piki ai. O kou hūwhanga atu. Tāu pe ia koe pe. Koe whakaukau e hūwhanga. Ke taim kon kou hū ai koe wakao ne hū he kō maki. Ke ki iawa ki haki kō maki. Ko haki i pei o malu i he whanua. Koe whakaukau ia kō maki. Tako ne aunatu koe hū ki whanga. He koe taimi koe, walata koe, ai peau o nea koe ki he whanga. Whetu ia koe tau ika koe pāpā anga ngalu. Alu ate ngalu ko toa pe, o pāpā pe he ki one koe ia. Tau hū ki haki whanga, o ku malu. Ngahi peau taane koe na e whasikon koe, ai koe tau pehe koe he tene hanga haweke mea ke, he wahanoa. Na hao koe ki he makapa koe nau pāsikon koe he ulu. O kuna o atu peo o pāpā pe he pāpā anga ngalu. Kai te hana whumalo. Ka whainga mea ea o tokanga mai ka sione. A Saresi o kou hūwhanga atu. O kou hūwhanga atu kia te koe. Ka whae mea o tau hūwhanga ai. Tau noa ki ai a himi nima ngea hongo furu maua. O tau hū he hawa e makatu u. Waka o sisu klais. Whai kia e tau toi. O kou hūwhanga atu. Tāu pe ia koe pe.
Ka pauna kai ka hamea mai ho o whaaki ai, he kai ka hamea te wala piki ai. Ka kou piki hake o tua, keu kai ofa, keu lava o piki atua i ka te koe. E fo fola o kulu, malu ho kapakau, ko whakaukau ia tokoto. Fo fola o kulu. O kai ke te kei tuu pe, ku te tokoto. He malu e kapakau ofa o tua. Tala noa ki ha i kāri pa mohono nau, taimi o fulahi ai, ahono ongo kapakau, o fute fitu me he ki he, ono whalahi. Ka koe talu na ngata peia i kāre. Koe malu e kapakau e o tua au folahe universi kotoa. Ka mea kou urea kia sa me te au tolungo fulu mahi wā, ka ka alu ki langa, ka hifu ki Vahefonua, ka ae kapakau he ngengi, pe au puna ke ngata anga e tahi, koho toma ta uten hanga take au. E fo fola hau kulu he malu o kapakau. Pe ko whewhe tu o kia i tangata whainga tā ia. Whakaamuia kia ha mea ke te ki tokoto atu ai. Tangata hongo siha ka ne mea whakaamu kia ki tokoto. Si kau whainga tā ia. O kia e mea ke malu ai. Wea mea ke tokoto ai. Wea mea ke le hanga o oatu ka te koe ai whia maari e. E fo fola hau kulu malu o kapakau. Kapakau ko ia o hanga awe ki tau tolu. Ka ki ngata pehe malu e kapakau ko ia. Ka kone hanga ko whakaukau e kapakau ko mea puna. Oku puna pe mehe whaingata a. Ka hanga awe ki tau tolu mehe whaingata a ko ia. Awe ki tau tolu whakaukau o te whanonga pe moe otua. Tau kai ke te lawa e ha mea ke au mai ki he kapakau ko ia. Tama rewa e fo fola hau ulu malu ho kapakau. Pea hiki ki ho makatuu whakahu ho wharehau. Te tāno koe ki wharehau e pouwalu. Au tau huu ki ai koe whare mātua ki malu pea malohi au pito. E whakaukau e wharehau. Ia ku sikau whainga tā ia o kore pea au ka te motolu. Ka mea mahuinga ke tau mau. I e tau moui, ko tau tui, o ku ofa mai o tua ka te tau toa. Ki whahimi koe manako e kaureka ke hiwa ai, Jesus loves me, this I know. Hiwa hena hanga, e ke whine whailau tohi i Rhode Island i Amerika, o ni a koi ki hene ki whanau, lau tohi whakasapate. O ofa mai ai o tua, o ofa mai sisu. Taka whai mea mahu inga koe he ki whai lea koe ia, Jesus loves me, this I know. Ko foi mea maho inga, keke iloi. Keke hanga o ilo whakapapau, o ofa si sui a te koe. Me e te hanga atua nonga, me e te hanga hiki koe ke makatuu e ne ofa, he kai ke ngau e, ai otua, ko whakaukau e makatuu koe ke te ngau e. Taka mea ko kore, si kau whainga tā ia, ave mua, ho amanaki o hiri ki o tua. Hono ai muhaku i a kovi kehe, whakalau mai ho whainga tā ia. Whakalau mai ho whainga tā ia, he mohu krese o tua, ke whe unga pe mo kovi kotoa pe o e mo ui. O kou hu whanga atu tāu pe ia koe pe. E te auna atu o malu ai. Ko ki taulanga i he kai te pāmaha pe au, o ne ue ia kita. Loi taim ko te huai koe ke whanga koe ni koe o malu. Ko mai pe ai fuwa akau ko yoko o kaya o hunuki he one hunuki pe ko he one pe atu lewa taula ko ki o popau hai he kai te ave popau he kai te tolona he kai te kina popau ia neongo ko one hunuki ai o ka malu ko hi he ko te ngau he no tahi ko me o kore mai ki ai tangata a usia o tua koe ni ke hanga talamai e mafi o tua. Hono ai muha gui he kof ke o kou hu whangātu tāu pe ia koe pe. Hange ko hono noo. Ai pōpā o ki oko oka hunuki pe he one he kaito ngau e a ki potu tahi au ne talamai unonga a ki potu tahi a koe ia. E fofola hoku ulu malu ho kapakau. Hiki ki ho makatu u whakahu wharehau, whare EIKI a wharehau. Kau kore bea si kau whainga tā ia.
ai mua ha mo tui o whake ki he otua. Tene ato nonga ka te koe. Nau tātu ka sāne i hea taha bea, ka ke maa sāne bau tātu ke yono tāu ke te. Yau tāngi yono tāu ke te. Alpe o lau mo ka sāne ai maake mo hei taha taha vesi ua wha. Talamai i o te walo lau ka sāne. Mea koe ko wha lau atu ka te ki mou tolu. Ai o pehea i sisu ko aue ko talatu. Ko mea ko toa pete mo korea mo hufia. Mo tui naa mo mauia. Pea e hoko ia ka te ki mou tolu. O whalala ke ofa e otua, whalala ke mafi e otua, whalala ke tolonga tae ngata e ne alo wha, he i kai whaiwhai nge peha o ngau e ai e ne ofa, ke au ka aha utala mai, o ki si e ofa e otua he aho ni fulahe ko vea aho ni kai. Mea e urea ke a malakai, o tō mau e ne ofa, o tae ni riwa e otua, ko mea e o kai te mo au hai. O kore bea ka te mo tōsi kau whaingata ia, peko hae whaingata ia, o ke whaingata ia, whanu ri whia e mo ui, whanu ri whia e loto, he ngahi mea ke he keho e mo ui. Hiki ke makatu e ofa e tua piki ai, tene atu nonga pa atu whia maari e ka te koe. Tu mo ke tau hoko atu i he whakaukau koe ni, e tala noa e Tohi NOMIPA, e tala noa hoko atu pe koe taimen koe na e whekaua mo sese, ke kakahake i he mo unga koe ni ko nipo. Pene kakahake he mounga koni bōpane talange, wholofolange, ai otua ko kakahake ni, o sio ke whonua e tala ofa. Pea, e sio pehe kei te kia uki ai. I te ulawat mua ai vesta wha. E kuhanga he mea ko ia whakamatala mai ka te tautolu, ai anga o e whiahui ai otua pea mohono kakai. NOMIPA, Peka wholofola koe nei whai koe he o tua kia Moses Seren talange. O uhinga i mea koe ni ka uhi he na kaike mo hanga o whakatapu haa i au i he ao o Uesiliana. Ka uhi he na whekau ki moua ke mo rea ki he maka, ka moua tā e maka. Aia ko whakakaukau e whakatapu haa i o tua. Koe te uhinga ke tau talango fua ka kato ki he o tua. Ko mea e te tau lawai o whakatapu haa i o tua, koe tau talango fua ki o tua. Manata tau rea he taimi koe na aloai a Moses o tā i tu o ua e maka, kana e whekau ke alo rea ke he maka, alo hiki, a o whalala ke he tokotoko, o whalala ke wholofola i o tua. He koe mahu inga i tokotoko, ko uhi koe ai wholofola i o tua. Ka pau na kai kia wholofola i o tua, ko hano aunga tokotoko. Kana whekau a Moses e ke alu o hiki a ene whalala ke he tokotoko, ke whalala ke wholofola tua alo rea ke fumaka, kuhi kai pā mai vai me maka. Pea, ka koe whekau alu peo tuu peo sio peo ke he whonua. Aia ke whakaukau ia o nipo koe palofisai. E atu e whonua, koe palofisai tua e atu e whonua. Koe whakaukau ia nipo. Ka koe tuu peo sio peo ke he whonua, na kai ke lava hū ke whonua. Kana e o whewhea Moses. O ki whea Moses. Ka taimi kona tau tānoa ke haa whakakehe. Haa whai a sisu whakataha mo Moses mo Ilaisia. Ke na hanga talanoa i a exoto e whai e sisu. Na ia Moses. O ki whea Moses. Ua o Moses ke whonua tala o whako mese a otua. Ka kuhanga he otua whakahea e mea koe ni. Hei kai iau e talangata a. Ke whonua tala o whaka. Ko ia ngai e lao, ko nau e lao, he kai ke au e talangata a, ka pau o whalala ene mo ui he lao. He kai ke lao e talangata a, o hū ki he whanua o e tala o wha. Ko mea mahu inga, ai tauhanga whakato ngai, ai mahu inga o e mea koe o wholofola ke a tua. Ko whenga whoke a tua ke hiki e mālohi, ai hanga whi ahau ai tangata pe mo o tua. Tako mea pehe na whenga a tua, ke hanga hiki pehe, a Moses hiki pe me whalala pe ke ngahi mea mamata ki ai ke whalala ke hiwi o e wholofola e o tuana ne hanga ngahi aki ai langi pe mo mamani. Pe whairewa e Moses e ne kore
mai mua hataha ke hanga fetongi au ya ko kore ko mo se ko hui ko kakai no hange ha fanga sipi ka ke na tauhi for na fai mau pe sisu hanga pe sisu ke alopaki mai kakai an pe langa hono fatu he ofa ko ka te na tolu ko ne mea ko ne tau le aki no hange ha fanga sipi ka ke na tauhi ko mea mahu inga ke hanga tokota hataki ke ne hanga whakatoka ngai e mahu inga o whatongia taki. Pena kore e Mosese mai mua hataha ke whetongi au. Ke ne hanga taki kakai kauhi e mahu inga ke hataki. Pe koe tako e au mahu inga ke whalala ki he otua. Pe hanga rewa otua whekau ke o maso siwa ke o mai pa mo eriesa. Ko os fai foke whetonga eriesa pa mo elone i he mounga ko hoana tau tala noa ki ai. Ko whetongi eni o siosiua pia mo Moses. Ko whetongi ko takataha fo au ko toa pe o ku hao ki halakanga. O ku takataha fo au ko toa pe o ku hao ki halakanga. O whainga taa kene hao pe ke lakanga he taimpe ko iapa kene hanga mao e tui a kakai ikai. Pako mea kona kore kia Mosese, ke o mai hatako taha, e langa i rewa e tui a kakai ke nau tui kia te ia. Pene whekau kohe o tua mai a siosiua, ke mai pa mo eriesa, ke nā mai ki heni, ke whai e whatongia koe ni. Aia ko hingoa whoki siosiua, o ku hinga ia ki he, o ku hinga tatau ia, kai ngai mo whakaukau o e hingoa Hosea, pe mo hingoa, mo huafa, sisu. Ko whaka mo ui. Taka mai ko o sosiwa, pia o mai rewa batalange, ai o mai ke whai ai talo whaka urimi. Ko urimi, pe mo tū memi. Ko urimi, pe mo tū memi, ko me eko na hai ko he whatawhata e taula eki. Ko hai ko he whatawhata e taula eki, kaka o hinga o e urimi ko mama. Uhinga e tū memi ko hawa. Ka ke teha mea i mama ni ka koe mea u hawa. Pea ke whaia ke kumi o i whinangalo o tua. Na hai rewa e fo i mea koe ia ke whatawhata koe ni koe o i taula eiki. Pea na iai e ngahi maka koe ni. Koe ulaki o tū, koe maka koe na iai, koe lupi mo i toa pasi pea mo e malata. Koe otu ko hono hoko na iai e malata ai, koe kasi e taha e malata mo i saa whaia mo i taia moni. Ko otu ko hono hoko hake ai, ko empare pe mo a keiti pe mo ametis. Pe koe otu taupotu na iai sare sia toni mo siasi pa pe mo o nike. Pe marewa ngahi maka mahu inga ko ia o aia i he whatawhata koe ni koe o e taula EIKI. Pe koe taimi ko whaia ha talo ki ha whahinga mea, pe u whairewa talo aki ai urimi, pa mo tūmemi, koe ha ai mea e ulo mai. Koe ha mea e ulo mai ko ilo ake o e whinangalo koe o tua. Pena tū rewa a Mosese, pe mo siosiua, kai whai e eriesa ai ngāue koe ni. Ko le whai koe e eriesa ai ngāue koe ni, ke whakamahino ki Israeli, koe whinangalo ni o tua. Whangāue ake whuka whakaukau na nau whai talo. O kai ke lawa ke whakatatolo i whewhe, pena anga whewhe, whai talo koe koe ke mau e whetong koe o siutasi, he taim koe na whetong ai ke tokotahaua e kauako. Pero ngahi talo ke he na nauhanga whai. O kai ke iloi pena whonga whewhe, ka koe mea koe ki he urimi, pa mo e tūmemi, koe mea ia e whatawhata koe taula ai ki, pa koe ne gulo mai koe ai mea koe kune hanga o whakaha mai ai whinangalo o tua, ke whai aki, ai whanonga, mo tataki a haa Israeli. Paka mea ena hanga e o tua whakaulo mai e mea koe ia. O ne ulo mai koe, ai urimi, pa mo e tūmemi, pe ma mata rewa a Israeli ke mea koe ia. Panau ilo rewa ko sosiua, ai whetongi o Mosese. Na kai ke pehe ke toki whai whatongi a koe ni, ko pekia Mosese. Na whai whatongi a koe ni, ok, lau maari e rei pea Mosese.
Pea o mai rewa ai mea koe ni koe urimi pa mo tūmemi ke whakailonga i aki koe whinangalo o tua. Pau pe ke kumi e tangata ke whinangalo o tua. Koe tefto i koloa i ai mo ui. O koloa i mo ui tau o hua e whakaukau o koloa i mo ui i whinangalo o tua. Uluaki o tau ilo i whinangalo o tua. Hono ua o tau mauivi ke whai whinangalo o tua. Koe ongo foi mea mahu i ngai au ua. Ke ilo i whinangalo pe mauivi ke whai aki ai whinangalo o tua. Ka kehe kono hanga e urimi mo tūmemi o whakahea mai ki Israeli ko siua tene hanga o whetongia Mosese. Aia ko taimko pekia aia Mosese koe i nipo. Hei kai lawa Mosese o wau aki ai lao koe ne hanga o mai hanga he o tua o mai ki awe ki Israeli. Ko au anga Mosese ki he tala ofa koe toho atu he o tua. Whakaukau ia Mosese koe toho mai me he vai. Pekia Mosese nipo, kono whakaau koe me nipo ke whanua tala ofa koe o tua pete le whakakato ai whakaau koe ia he ofa e o tua. Ka kehe tawa makon koe ki he vahe tautolu une hangai o risi ai anga o whanonga koe a Israeli pe me ispite ki muape. Ko muape whoku tu he kau vai koe o tahi soatani, vai tawhe soatani, o tu ia ke tawhaki whaka isite vai tawhe ko soatani. Aia ko tawhaki ko ia o muape, ko tawhaki ia na nofo ai a lupeni pe mo haakata, pe mo konga haa manase ko nau tolu, na nofo i e whanua ko ia. Ka kehe, tumua ke u whakaosiaki ai whakaukau ko ni, te tawa ki he tohi koe o tohi teutalono me. Ka koe mea ko whia whakaosiake mea koe ni, whakaosiake whakaukau koe ni. Ko tau e whanoa mo ui a Mosese, ko tau e whanoa koe Pirinisi ispite. Hifo pe me he Pirinisi ispite, tau e whanoa koe tau sipi i he toa wha. Tau e whanoa. Ka koe ke tau whanoa whakaose mo ui a Mosese. Koe tau hui ai kakai tene hangataki ki Israeli. Aina mahino i he urak tau he whanoa he kai ki lawa e he ne Pirinisi ispite o whakahauwhi a Israeli. Hoko koin koe i he ne whakaukau e tauhisipi ko ne holokia e ne mo uipa me Pirinisi ke ne hoko ko sevaniti. Mai whangasipi. Ko ne holoki koe e ne mo ui me Pirinisi ke ne au ke sevaniti whangasipi o ne mauai e whakakaukau whe unga ke ne hoko he tau e whanoa ke heo e ne maui ke ne hoko koe taki ke whaiaki ai whakatau ataina o i kakai Israeli me ispite. Tumua ke tau tuki whakaosi ai ke tau tuki hoko atu i he polokalama ka hoko mai ke tau kamata i he tohi teutalono me ai koe tohi teutalono me ko uhinga ia kono toi lau ia lau. Kai tumua ke tau whakaosi o sea ke whakaukau koe ni, ko wau mai eni ke tafa whanua, ke nau hō, ke nau mau e whanua e tala o wha, ke mea mahu i ngāna nau tū kotoa, o whai whakataha e ngā ue, ke nau mau e whanua e tala o wha. Ke taim koe na nofu ai, a haa lupeni, mo haa katapa, mo konga haa manase, i he tua kauwai koe ni koe kimoa pe, aia ka ta whaka isi te ia. Ko taimi koe na mawahea Israeli ke nau hū koe ni koe, ke nau hanga i kuna katoa, ai whanua e tala o wha, na e tuu pa moe haa lupe ni moe haa kata, pa moe konga haa manase, o na wō katoa, o nau kau, i hono whakatau ataina, ai whanua e tala o wha. Aia na pau ke nau ngā ue whakataha katoa, ki hono i kuna ai whanua, na oange he o tua, ko lau ko hanga he kere ko ia, o puake ka kai koe, kai o mai a Israeli, o mai o whakanofo mai ki ai. Pero wholofola na whai he o tuaka tek nau tolu. O na mō pehe ko mō mao ni o niu tū ngā naki ai hono o atu ai kere ka tek mō tolu i kai. O tūnga naki ko hui, ko lahi ala ofa e o tua, pa ko hanga he kere ko ni o puake ka kai, ko nau whai anga hala. Ka kato e nau anga hala, pa ko puake e kere ki nau tolu. Ko ia, tuku mua ke ka kato akia e tau whakaukau, o e tau whanonga mai koe ni he TAKAUA, neongo tau to'o kotoa mai pe, ai lau o e Tohitapu, kau TAKAUA, tau whalala koe koloa, koe ni Tohitapu ka koloa ka teki tau to'o.
e hange ko mea koe na aku tokanga ki ai i mua ka te ki tau tolu. Ko taimi o tau whakatau ataina ai ki tau tolu pe me he kovi ke ngahi whainga tā ia e mo ui piki he wholofola e o tua. Ke whai ake whakaua e tau whanonga. O kai ke pehe ke to'o pe e ngahi whainga tā ke e mo ui o tau whainga tā ia i pe ose no mahu inga. Ko te whtoi whainga tā, lahi taha e mo ui ko e anga hala e tangata mo ne talanga tā ke he o tua. Paka ilonge ku wala mai o tua hene ala o whape mo ne mes, mo ne fie whakatau a taina ki tau tolu o whai ho tau whakamoui, whakamore si kau tākaua mo eiki. Piki he Tohitapu, lau e wholofola o tua ke whai ake tau hiki te nit, ke tau whanonga pa mei taimi ki i tānet. Tawangi o tua ngene atu nong ka te motolu he pōkoni, paka te whakawhia maari ka te motolu, i he taimi whainga taa koe ni. Pea tumo ke whakaosia ke whakaukau koe ni, koe rea a te vita i he sāme tolu, paka ves hono ni ma, ko whaam ke whakaosma wa ki pe whakaukau koe ia. Nā ku tokoto hifo pea mohe ao, kau aha ke, e ko sihova, o kune whakaolungau. Ke atu whia Maria e o tua, ke te motolu kutoa pe. O tua maftaa pekina mai, ai hala whanonga, pake kau hesi kau whaingata ia kutoa pe mo ui, ki nau tolu amanake more, nau amanake whamone more, lau Maria maoni oni wharei ki nau tolu, o kei sātai, o ku te kiri riwa o tua. O kei om whainga Maria o tua, o kei whai whakamo uia o tua, o kei whakatuu amanake o tua, i he mea kutoa pe. Take ai whanonga ka mau mui atu, a whio ai ka mau tamai ka manu whatko whanau. A whio ai ka mau tua ka whai punomu apasia, e mau huu ki a whiona. Mau kore katoa eni, e huafa, si sukalais ko alo, ka ko mau eiki pe mu whakamo ui. E meni. Katanga ia e polokalama e tākaua pe mu eki, o atu pe me ki office kani. E tākaua mu eki, o mau heni kātua pe pe kau ngāweke, e Great Moala, kau ma a Fred V, pe he ki he technician, o pet moala, mau ofa atu ka te motolu katoa pe, mo mea.